Na final di e cuatro anochinan e resultado di Soca Pre-Finals a wordo anuncia alrededor di 10:45 AM. Tin gana di bisa marduga. Na unda nos a anuncia 15 finalista den categoria di Groovy y 25 den categoria di Power. Manera ta custumber, den e dianan cu a sigui nos a pasa pa un analisis di e resultado completo, algo cu nos ta haci na final di tur e añanan. Di cada participante cu preparacionnan di nan scoring sheetsnan individualmente. Aki ta unda nos presidente di hurado, señor John Hassel, a ripara cu tin un empate den e categoria di Power. Netamente riba e posicion 25. Un total di tres cantante a score e mesun cantidad di punto. Exactamente mesun cantidad pa e di 25 posicion di categoria Power. Pa e motibo ey, awe, nos ta sinta hunto, paso nos a yama e rueda di prensa aki, pa anuncia cu un hopi gran placer cu nos lo laga tur tres participante cu tur derecho pasa pa e Soca Finals. Y esaki ta un gran noticia. Esaki ta nifica cu e total di 42 Soca lo competi riba diasabra 27 di januari 2024, di cual 27 den categoria Power y 5 den categoria Groovy.